Todos quietos. Arr... A los competidores de la décima en Goffrin Park, la partida es bastante pareja. Viene rápidamente por segunda línea el caballo Whiskey Park a tomar la punta, ataca por el centro Holiday Pay, más afuera le Ledon Brown se acomoda en el tercero. En el cuarto aparece el tornillo Everduy dejando en los últimos lugares al caballo Save Brook, mientras que en los últimos lugares viene apareciendo el caballo Blue Slide Park. El dos, Whiskey Park con Edgar Sayas mantiene la punta, ventaja de pescuezo sobre el Ledon Brow y el tres, el caballo Holiday Pay que viene peleando el segundo lugar en el. Cuarto se viene movilizando Ever Dewey. Luego está el número uno, el caballo Save y continúa Blue Slide Park en la última colocación. No hay parciales en la prueba, se mantiene en punta Whiskey Park. Whiskey Park está adelante. Ledon Brown pelea el segundo junto al caballo Holiday Pay. En el cuarto trata de acercarse Save Brood pegadito a la baranda. En el quinto Ever Dewey. continúa el cinco Blue Slide Park en la última colocación. Por dentro Whiskey Park, Ledon Brown por fuera, y entre ellos Holiday Pay pelean el primer puesto. En el cuarto exigido Save en en el quinto intenta movilizarse Verdú y continúa el cinco. En el último lugar pasó a la punta Ledon Brown. Ledon Brown toma el primer lugar. Se queda en el segundo el callo Holiday Pay. Mejora para el tercero por la parte sentada de la cancha el callo Seibru. Y tercia en la pelea es para Whiskey Park. Cuando ingresan ya a la recta final de Goffin Park. Es la décima de la tarde. Se pega a la baranda Jaramillo con el 4. Insiste Holiday Pay por la parte de sentada de la cancha. En el tercero se queda Seibru. En el cuarto Whiskey Park. Pero está escapado el Dioscar Manuel González con el Campeón de Venezuela, otra victoria esta semana para Jaramillo. Ganó la de un brown número 4. Segundo Holiday Pay, tercero soy Blue, después Whiskey Par, penúltimo Blue Sly último Everdui.